Horas madihita damang dainang. Sebelum tapuka ibadah perminggota, tapar serek marohata martang yang bimahita dihudulat tabe. Amin. Tapuka ma ibadah perminggota, marede mahita buku ede nomor 10 ayat 1-3. Kabahal na umuli bagas ni debataki aunay kuli migui ulului dodisi bohini debataki. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi perbadia na tuma palangit dohot tanaon. Amen. Sai paeleng ma pinggolmu tuau habogani paluahon au sai homa gabe dolok batu partano batoa diau gabe huta nagoting laho panguluhon au ai di hodo partano batu aku hian dohot pangodiaku jala ala ni goarmu sai iring-iring ommu jala tugu-tugu ommu ahu tu hodo ali Jehovah ahu marhaposan sai unang ma paurak ahu saleleng nilelengna sai palua ma ahu marhite hati goranmu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani saluhut parasi ni rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho, mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, tu tangan ni pardosa,
asa taunonna haleaon, dohot siak ni bagi, sahat roh dihau na pinar silang. Saitu pahi hame, marhite asini roham, asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, diaka sitaonon, asa marsangap goarmo, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia, marhite-hite hami, amen. Hudul mahamu. Marede mahita, UKD nomor 427 ayat 1.4. Paia sorohaku gabe sorangan buah ingananmu rohanami tondimi manggohi pake dohot molunami gabe ulami. Pangihon hamuma, patik ni debata, bimingguta seksagesima, nanenet sian tolumusa, ayat setolumusa sepulusia, ayat 37. Songonon manidok disi, dibaheni radoti hamuma, saluhut paretakku, dohot uhupu, jala ulaun hamu akai, ahudo Jahoba ima sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patikmi, amen. Marede mahita nomor 180 ayat 1.2. Dosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para si roha
dang lomoroham mida hamaten ni pardosa. Mula manian parjahati, tumadik kodalanna, asa mangolu ibana, ido dipangido roham, alani i, ubahed dipangido hami, sai sudah tima toru-torum, asa unang mangunai be tuhami, sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami, di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosa. Humopkop hita, gabe dosa do ibana, naso tumada dosa, dibahid debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasang apon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul mau. Pinasama kor. Marede mahita, bukwede nomor 177 ayat sada do tolu. Hata ni debata, epistel di Menggutta Sexagesima Sadarion, ima natarsurat di Sada Korintolu mamukamay siyan ayat sada sahat tusia. Marga tisoring ma hita majahahon ayat sada siyan hami ma perjulo. Ahupe ale akadongan dak terbahen ahu makatai tuhamu ujui songon na tu aka partodi sadok songonon na tu aka pardaging do jala poso-poso di bagasan Kristus. Susudo hupahinu pon tuhamu dada si panganon hian aedang tarjalo hamu i ujui garin wine gariso tarjalo hamu dope. Ay tong dope hamu perdaging, ay anggo masa di hamu pangiburuon, dohot persalisian, da perdagi kamu, jala mamangarangehon ruhut hajol maun, Aenda paroha hajol maun hamu, molo adong nan mandok, sisiani Paulus doahu, jalan asadaan, sisiani Apolos do anggo ahu.
Aise Apolos, ise Paulus, parhalado do nasida, parhitiam muna gabe porsea, jala ganup hobartu pangalehon ni Tuhani di ibana. Ahu do manuan, Apolos do pabornokon, alai debata do patubuhon. Asa dada rajuman, namanuan, manang na pabornokon, debata na patubuhon, ido. Dos do namanuan dohot na pabornokon sa, alai ganup do mancul upana, hombartu pangulaon nabi. Ay dongan pangulan ni debata do haming, hauman ni debata, bagas ni debata do anggo hamo, ido sahat na. Martua do akan natumangihon hata ni debata, jalan naupeopsa. Amin. Kor. Marede Mahita, buku ede nomor 120 ayat 1.
taha tidak koma hapor seotai songon na hina tidak koni dongata sahapor seaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tinubuon ni si Maria nagabe-gabean sian tondi parbadia andorak suabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghuhuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubano toru dong ditanom namula mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimay mana pa mamulak sogot tu tanoon manguhumi halat na mangolu dohon namate au porsea sadahuria nabadia doho dihaisan idosa doho dihatain namandok mula mangolu so daging hala akan umat doho diangoluan nasora sudah hudul mam pina satu kor manjati ting Shalom Manginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Titing nama ragam di bagasan saminggon. Guarni perminggota 5 minggu segage sima tanggal 12 Februari 2023. Topik ni minggu ta Tuani halak na daulat marroha. Titing nama ragam, na parjolo, parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton. Selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria nama dohoti parminggota sadarion. Jala aka tamue na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon hupasahatami ma hata parhorasan. Sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debatama hita marhite parminggota sadarion. Paduahon Penatua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu kedua bulan Februari 2023 ini. Panjang umur dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan yang untuk berulang tahun, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapan pada Tuhan, Yeremia 17 ayat 7. Di bahasa Batak, alai martua mabawa, namar haposan tu Jahoba, jala Jahoba haporusan di bahen. Yeremia 17 ayat 7. Nomor lampirana amanginang tajahabema isi nama ulang tahun tabereng ma molo marulang tahun sadarion molodang adong terdaftar di son boima tapasahat musetu situa wek tabe. Nomor 3 perhobas minggu tanggal 10 Februari tajahabema manginang. Nomor 4 papungu pelean sadarion papungu pelean tujolo do hita 2A 2B hita tu haporluan ni namar boho pangubation kesehatan HKBP dohot diakonia huria. Napaduahon tu minggu tanggal 10 Februari 2023 naneng ro papungu pelean do tujolo do hita tu haporluan ni kantor pusat dohot pangurupion tu kas huria. Nomor 5 manginang tajahabema lampiran
pertangyangan doh jadwal pertangyangan niwek. Nomor 6. Torop ni parhalado doh ruas nama dohoti pertangyangan Rabu Kamis tajah habema manginang. Nomor 7 P tajah habema. Nomor 8. Di Jalo Huriata do sumbangan Sian Samuel Siburian na poso niwek 2 berupa buku panduan anak sekolah minggu. Na ditujuhot tu guru sekolah minggu di Huriata molate madi sumbangani jala Huriata madok Tuhan memberkati di pasu-pasu ma ibana. Tambahan sumbangan tajalo do sumbangan bunga altar dari keluarga Tampu Bolon SE Boru Sibuaya Diana Floris Wek 7. Terima kasih atas sumbangannya dan kiranya Tuhan memberkati. Nomor 9. Penyusunan kalender pelayanan Huria tahun 2023. Marhite titingon di minggu tasadarion husosoi hamima asa ganup seksi mabahin jadwal ni aka program naung ditotopon di rapot Huria paling lambat hujalo hamima di hari Jumat tanggal 10 Februari 2023. Hupangido hamima asa di pasahat B jadwalna programna ganup seksi. Nomor 10 Dewan Kononia kita baca sendiri. Nomor 10 sada, 12 P tajah habema amanginang. Nomor 10 tolu ruas naop name di rumah sakit dohot na pemulihan di Tongan Ibagas. Na parjolo mai Nyonya Hutapea Boru Pasaribu, Opung Herlina Boru, Wek 5 sedang pemulihan di rumah. Kedua Situa Dr. Randus B. Marpaung, 1C, opname di rumah sakit Aven. Yang ketiga Situa TH Lumban Tobing, Situa TH Lumban Tobing, Wek Sadaa sudah pemulihan di rumah. Napaupaton Nur Sinta Boru Simajuntak, Wek 4 pemulihan di rumah. Kelima Pendeta R Boru Marpaung, Wek 7 di rumah sakit Rumkit. Nomor 6 Nyonya Tampu Bolon Boru Hutagaol, 1B di rumah sakit Aven. Ketujuh Nyonya Tambunan Boru Simare-Mare, Wek 2 sedang pemulihan di dalam rumah. Nomor 14 Tajah Habema Amanginang. Titing ke Parhepengo di Bagasan Dasa Minggon. Keuangan sentralisasi, non sentralisasi dan laporan keuangan tanggal 5 Februari sampai dengan 10 Februari Tajah Habema Amanginang ada terlampir di sana. Amanginang akan nang manumbakon aka sude bentuk syukuran, pelean dan lain-lain. Pinasahat ma mauliate Tuhamuna saluhutna. Saya dipasu-pasu Tuhan ma sude ulauta di Bagasan Hurion. Ima sahat ni titikta di Bagasan Sadarion. Mauliate. Marede Mahita, buku ede, nomor waluras tulub sada, do udutna, huhut, papungu pilihan sada A, dot sada B. Tuhan
Martang yang mahita. Rodohami Tuhan, marhiteas ini roham tu bagas joromon, ditugu hodohami marhahi pason, rohanami makalunguton ho, dohot naing tu mangihok katami, jalamat dok mauliate hami, marsobba di jolomon, disude dengan diwasam, napasi kopon ngolunami si ganufari, jala nama masu-masu hami, di ngolu partodion. Pakulingi mahami Tuhan, jala pahibul rohanami, tumangi hokatami, asa tumbui hu ulahok kami, di ngolu nami si ganufari. Pasu-pasu mahami lamamora di toddi, asa mangihut, akka ngolu-ngolu, si putihan nami, di ngolu si ganufari. Dipuji rohanami maho Tuhan, disude dengan dibasam namar mudu hami. Godang hagaleon nami nama korho dosa, sesa dosa nami. Patau hami jongjong di jolomi, majalo dengan dibasam, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas madihita. Hatan itu hatta dihita sadarion, di mingguta ima sian pesalmen 110 sia, ayat sada sahatu ualu. Hujaha madihita, jala tapai hutihu ma di bagasan rohatta songonom ma didok. Ede siradotan tupati ni dewata. Martua mahalak akka na daulat marpangalaho. Akka na marpangalahohon patik ni Jahuwa. Martua mahalak akka na mangaradoti, akka panidangyon nai, akka na mangalului ibana siya nasa roha. Huhut, akka na so mangulahon hageduhon, akka na makapungi akka dalanay. Nunga ditonahon ho akka paretam, siradotan situtu. Aut ni, say marsihohot akka dalakku mangaradoti akka aturamu. Dungi dang tagamun tarurak au. Molo say huparati atehon sude akka tonami.
Sai madok mauliate ma au di ho, sian hati goran ni roha. Molo huguruhon, akka uhum ni hati gorami. Sai rado takku do akka aturami. Unang tung tadikon ahu situtu. Ido sahana. Tarbarita do di halak Batak cita-citana nanaing dicapai di ngoluna. Ima pasikolahon gelengna satibo-tibona. Dungi hamoraun dohot hasangapon. Ajarani atau penekanani manang singot-singoti gawe bagian dari pribadi kita sampai saat ini. Jala marhasil do. Torop do halak Batak tibu sikolana, torok mamora, jala torop do namar sangap. Hobartu hadirion di halak Batahi, didok anak ni raja, boru ni raja do hita. Nuaing ditogihon hatani de Batahi ta, mertua ma nadaulat marroha. Untuk mencapai cita-cita tersebut kita berharap berbahagia manang mertua. Pasti adong di rohatta molo mamora au majol mana mertua. Molo sangap au majol mana mertua. Molo berhasil geleku au majol mana mertua. Jala ujo jotat do mangapiak kita. Mertua maisi anui. Burju geleng nak. Mertua maisi anui. Sikop nguluna. Mamora sangap. Kita tidak melihat kebahagiaan kita di mana. Dan kita tidak merasakan kebahagiaan. Yang kita rasakan adalah penderitaan dan kesusahan. Kita mengeluh siang dan malam, lebih besar keluhan kita daripada kebahagiaan kita. Kita akui enggak? Pasti kita akui. Sapedang modop pita. Maradu sotarapodom. Innakan kornipungan amadui. Alani si tahun nai. Dang terpudum. Mamikiri keluargana, mamikiri yanakonna, mamikiri hatani donganna, mamikiri parsaoranna, dohot pangalahoni donganna. Banyak kali di sekitar kita yang membuat kita tidak sempat berbahagia. Diri kita sendiri tidak kita buat berbahagia. Selalu melihat orang berbahagia, tetapi diri kita tidak kita lihat di mana kebahagiaan kita. Di akhir-akhiron, mau lihat mak. Uludo sipata kenikmatan ibu tatuhor. Bahasa tadok, kita mencari makanan yang terenak. Lalu kita merasakan kenikmatan. Itu kan kita beli. Atau kita pergi ke tempat para wisata yang terhebat dan enak. Itu kan kita beli. Kita menikmati kenikmatan merasa bahagia. Alai, sudenai, tak capai anak kon hamoraun popularitas. Nuaingokam marhite media sosial. Supaya dia merasa bahagia karena viral. Atau popularitasnya hebat. Mungkin nomor 1 pendidikan dan penampilan. Juga gaya hidup. Kan lomba-lomba seperti itu. Itu sebenarnya yang diterapkan oleh diri kita ke sendiri kita. Itu kita harus hati-hati di situ. Apakah kita memang memiliki kebahagiaan dengan terapan-terapan yang ada pada kita. Isurat tonna manurat manang perjamita. Heado diterapkan pendidikan di Amerika supaya semua berusaha kerja keras untuk kaya atau nomor 1 kekayaan di negara anak. Nina nama nurat. Tercapai do kekayaan nih. Alai taidama. Ninda. Dung kaya dan bahagia nasida. Banyak pribadi-pribadi yang tidak bahagia. Ini yang susah kita terapkan. Songon nahudo kenakin halap Batak menerapkan kekayaan, kehormatan, bahkan melalui media sosial popularitas atau terhebat atau viral. Hati-hati, itu kebahagiaan semu. Kita tidak bahagia kekal.
Dipaingot hatani dewata hita. Ingat, orang percaya itu diingatkan pada hari ini sesuai tema Tuhan halak na daula marroha. Berbahagia orang yang memiliki jiwa hati yang taat pada hukum-hukum Tuhan. Mula tapai hutajah nakin sian hatani debata orang yang berbahagia manang namar tua. Didok Arya Borongin, aku merenungkan firman Tuhan, itulah kebahagiaanku. Aku mengerti hukum Tuhan dan melakukannya, itulah kebahagiaanku. Memiliki pengharapan manang marhaposan tu dewata, songon edenina kami sinakin. Ido na mertua. Mertua do halak na marhaposan, orang yang percaya kepada Tuhan. Mertua, itulah yang bahagia. Alai mo lodang dihilala hatuaonna mangului dewata, dohot manangi hot dewata dang dihilala persauranna berbahagia dohot dewata, berarti tak takas do peibana mangolu di bagasan Tuhane. Dia masih hidup duniawi, terapan-terapan pemikiran, hal-hal yang membahagiakan atau kenikmatan yang di sekitarnya. Mungkin itu lebih banyak mempengaruhi hidup kita. Halak na percaya yang mempengaruhi hidupnya adalah yang merasakan kalau dia orang-orang baik atau baik-baik aja atau dapat melakukan yang baik seturut kehendak Tuhan, dia merasa bahagia. Aku puas dan nikmat kalau saya bisa sekali saja melakukan yang baik kepada orang. Itu kan? Kita akan mengeluh kalau kita lakukan yang baik kepada orang lalu membalasnya dengan jahat, kita tidak bahagia. Ya kan? Tidak bahagia. Soibotoi nabinain nadenggan. Ibalos dodohot na jahat inna. Jadi kita enggak bahagia. Alai hatan itu haton nadaula roha saat dia mampu melakukan berhati baik, berjiwa yang baik, berperilaku yang baik, berbuat yang baik, berbuat aja sudah baik. Satu aja perbuatan baik sudah bahagia. Itulah orang yang hidup di dalam Tuhan. Jadi hidup di mana ya kita ini? Memang hidup di dunia, tetapi kita diingatkan hidup di dalam Tuhan. Taat na manuraton pesalmenon tentu Raja Daud. Taboto do Raja Daud tate. Haporsiaonna kuat, merakar dalam Tuhan. Selalu memikirkan firman Tuhan siang malam. Pengakuan ni ibana don. Jala menuruti hukum Tuhan. Hasangapun nunga dong, popularitas nunga dong. Hamoraon nomor 1 saat itu. Kerajaan nomor 1 saat itu. Bangsanya sejahtera saat itu. Semua itu tidak membuat sejati kebahagiaannya. Asaunak saya lau pemahamat tak mencapai kebahagiaan itu karena ini. Tetapi mencapai kebahagiaan itu ketika kita membuat kita bahagia, hidup di dalam Tuhan. Jangan kita hanya melihat kebahagiaan orang lain. Mungkin kita jadi tidak bahagia, ya kan? Tetapi di mana kita bisa bahagia? Yaitu ketika kita hidup di dalam Tuhan, maka kita rasakan kebahagiaan itu. Yang merenungkan firman-Nya siang dan malam. Buasa di doko si Daud akan manguhumi manang parpesalmenon akan mangulahon patik naido na berbahagia. Mungkin dia belum sempurna melaksanakan hukum Tuhan. Atau mungkin dia rasakan ketika melakukan hukum Tuhan, dia berbahagia. Merasa nikmat, terpuaskan, dan dia senang. Karena apa? Apa hasilnya orang yang menuruti firman Tuhan maka dia berbahagia. Ibarat pohon di tepi sungai, ninna songonido halak na berbahagia di bagasan na mangului hatani Tuhani.
Songo dia do haro pohon na di topi ni sungayon, tidak pernah kekurangan air. Akarnya kuat dan kokoh, daunnya rimbun, dan juga buahnya banyak. Molo mangului hatani dewata hita, jala burju, jala bahagia melakukan firman Tuhan dengan sendirinya. Kita kokoh. Halak nasai jot majaha hatani dewata, mangatusi hatani dewata, jala mangauhon hatani dewata, dia akan berhasil. Itu dokon Matius 6 ayat 33. Ingat tamu de petahe, sai jumolo malului hamu harajau ni dewata, dungi tabahonon nama aka ode. Itu naidokna. Kalau kita memang sudah kokoh dengan sendirinya berbuah. Sama seperti halnya, apa yang kita terapkan masa kecil, itu akan terlihat di masa besar. Salah madasor luhutan segadui molo dung tu ujung ninda. Jadi hatuauni kebahagiaan itu berdiri di dalam firman Tuhan. Hamu akadongan nungga boi tapi pikir-pikiri. Jalan nungga boi tarimang-rimangi. Orang yang berbahagiakah kita? Merasakan kebahagiaankah? Atau hanya orang lainkah yang kita lihat berbahagia? Atau bisakah kita membuat bahagia? Boleh saja, apa yang membuat kita bahagia boleh saja kita capai. Tetapi ingat, naing dohonon di hatani dewata ada dua hal kebahagiaan. Nah tapi kiri mungkin kebahagiaan semu atau semata. Imana perjulo. Satu kiddi. Alai nani hatahon di hatani dewata. Kebahagiaan yang sejati. Ido. Kebahagiaan nama noktong. Nakokoh songon pohon nakin. Kebahagiaan nama ngului dewata yang membuahkan yang baik. Menghasilkan yang rimbun. Pohon yang rimbun maksudnya bisa melindungi tempat berteduh. Orang bahagia karena dia bisa berlindung sama kita. Orang bahagia karena dia merasa berteduh di dalam Tuhan. Kan gitu. Pastilah kita kan, ibana do pangalu-alu aku, inna kan, berbahagia karena seseorang itu bisa tempat dia mengadu, kan bisa berbahagia. Jadi kita itu bisa dirasakan orang lain kalau bersama teduh, bahagia, kan gitu. Jodoh kita merdongan, tidak bahagia aku berkawan dengan dia, inna kan? Atau mungkin di rumah tangga, apa detai di pabor hak do tiki pernikahan kan? Berbahagia tiap rumah tangga, kan inaro kan? Alai dung rumah tangga dang bahagia, kan suhar kan? Apa di pabor hak tu hatai do kita berbahagia. Alai perjalanan rumah tangganya dang bahagia. Alai di pabor hak do disi berbahagia tu mertua do akan nasabagas nama bahiji susi dongandan. Nama ngaramoti jalan nama nogu-nogu rumah tangga. Jadi molo surus tar rumah tangga nasomaro jahat Tuhan ide. Nasomar hapo satu Tuhan ide. Pada udau S3, S2 kan. Do akan nasingi. Tu pendidikan do tabo S3 kan. Anggota rumah tangga dak tabo S2 dohot S3 dak tabo tongi molo rumah tangga. Sirak so sirang panderang-derang do akan asingnya teh. Iya. Kebahagiaan Tuhan selalu tawarkan pada kita. Dunia juga menawarkan. Tapi yang kita pegang adalah kebahagiaan sejati di rumah tangga, di dirita, doh tu yanakon. Idona naik sitio pota. Mangului dewata, makilalahum mangului dewata, mamikiri hata anak Arya borongin, jalan memang bisa dirasakan
hubungannya dengan Tuhannya. Dia bisa berkomunikasi dengan Tuhannya. Dia tidak merasakan Tuhan itu jauh dan tertidur. Dia tidak merasakan Tuhan itu tidak campur tangan dalam hidupnya. Orang yang merasakan Tuhan itu tidak berbuat bagi dirinya adalah orang yang kacau. Orang yang tidak berbahagia itu kacau. Rumah tangga, pribadinya, perkataannya, atau membuat kekacauan. Itu orang yang tidak punya kekuatan atau keteguhan hidup seturut firman Tuhan. Jadi mari kita pikirkan, renungkan, apa yang tidak membuat kita bahagia? Tentu gaur, kekacauan dari diri kita. Atau mungkin karena pengaruh kehidupan ini kita menjadi kacau dibuat itu. Atau mungkin pengaruh orang sekitar kita. Kenapa kita bisa resah atau kacau dibuat itu? Karena kita tidak punya kekuatan seperti pohon tadi. Jadi mari kita beralih, merenungkan firman Tuhan, berpegang pada hukum Tuhan, percaya kepada Tuhan, marhaposan tu Tuhani, marojahat di bagasa Tuhani, mangalu-alu tu Tuhani. Ido kebahagiaan yang sejati. Soeharto mungkin sian tapi kiri boydo dihafal hamui, mula mengajar perguru maluau saya hudok do hafalonnai ima Matius 5 ayat 3-10. Didok disi mertua ma akana pugus toddi. Ai nasida do napuna harajaon ni banu agi jangi. Terbalik dari pikiran kita ya, kalau miskin gak mungkin berbahagia. Bisa berbahagia. Aidung pugus sita taboto mahehe. Sian hapogus otai. Dan mungkin kita menjadi orang yang lebih kaya setelah kita miskin. Tidak ada kita membawa apa-apa. Tapi kita di dunia ini memiliki apa-apa. Kan gitu. Tetapi setelah kita pergi tidak membawa apa-apa. Kan gitu. Alani mertua mana pogos aina sidado napuna harajaun di dewata. Idok muse di sini. Mertua mana marsak. Nak pehudok nakin jangan mengeluh siang dan malam. Berbahagialah. Karena setelah kita menderita, baru kita merasakan pahitnya penderitaan. Dan kita rasakan pahitnya penderitaan, baru kita rasakan kebahagiaan. Idok badidok, mertua mana marsak roha Aisyah pula donasida. Bui do hapalot tahun, mulutiki marsak kita, rodo aku lapul tuh hita, siad dewata. Dungi mertua ma namale, jalan nama uas di Hatsitongan, imanakin merindukan siang malam hukum dan kebenaran Tuhan. Kalau orang masih haus akan kebenaran, mereka akan dipuaskan. Hidup benar dan dibenarkan, yaitu berasal dari Tuhan kita dibenarkan. Kemudian dikatakan, mertua ma parrohanayas, ai sia-sia donasida. Mereka akan dikasihi orang-orang yang bersih hatinya. Kemudian dikatakan, mertua masih baik damai. Ai guarod donasida anak ni dewata. Mertua ma napina buru-buru ni halak. Ai dinasida do harajaun ni dewata. Berbeda dengan yang kita pikirkan tentunya. Alani ima kebahagiaan yang sejati. Ketika kita merasakan sesuatu, Tuhan memberikan yang perlu untuk kita, maka kita akan merasakan kebahagiaan yang sesungguhnya. Yang sesungguhnya. Boleh kita menikmati, boleh kita bahagia dengan anak berhasil, rumah tangga yang berbahagia, atau mencapai popularitas, mencapai harta atau kehormatan, mencapai ini dan itu, tapi ingat, kebahagiaan itu tidak pernah sempurna dengan apa yang kita pikirkan. Tetapi apapun keadaan songo dia peparngoluotai kebahagiaan yang sejati di dalam Tuhan
boleh kita rasakan. Molo alamorado hita bahagia, jadi adiga bena pugos si berbahagia. Iya kan? Apa itu harus do hita mesti pugos. Kapan lagi berbahagia? Dungi jolo berjabata jauh baru berbahagia. Doh anak koko. Tapi anak kota mungkin daknya sukses atau berjabatan. Jadi dang bahagia behita. Mulai ide suhat-suhatta gak mungkin. Jadi sian Matius 5 takas do akaise do. Jala terus doi ganu hari Minggu di dok. Martua ma natu mangihon hatani dewata jalan do peopsa. Ide intina sasitongna. Ida bain terus di dohi hari Minggu kan. Asa taingok do. Martua ma natu mangihon hatani dewata jala nau peopsa. Di gereja tetangga di dok memang nama ngula hossa. Alai molo di bahasa Batak nau peopsa, dak kola mangingoti, dak kola dipikiratai. Alai molo idok nau peopsa, nggak termasuk nama ngulahon. Di peop, jala molo marparangai bana, diingok mah. Hobardo itu pangalahokku, hobardo itu hatani dewata, baru lauku. Irabba didok, berbahagialah orang yang mendengar serta memeliharanya. Memelihara dalam perkataan perbuatan bukan hanya dalam hati. Tidak. Tetapi menjaga dirinya dari pengaruh-pengaruh jahat. Atau perbuatan-perbuatan jahat. Memelihara dirinya dari pengaruh-pengaruh yang buruk. Hati-hati. Mungkin ada mistik-mistik kekuatan yang lain. Kan? Pakai cincin ini, pakai gelang ini. Supaya Anda keluar dari energi negatif ninna. Berarti mulut itu sih mungkin itor. Oh iya mungkin ya. Itorinna kan. Alai molo idok. Asa unang terpengaruh energi negatif. Molo tu hatani dewata inna moldo pei siak turoha. Iya kan? Mungkin molo adok si taonon dungi martanya kita dang dialusi Tuhani tertadok ma di manakah kuasamu Tuhan? Di manakah engkau Tuhan? Apakah engkau tidak melihat aku? Tuhan tidak tidur. Ima pemahaman nisi Petrus doho sisianna jamita tu sekolah minggu. Idok kondasida. Pas di perahu, Yesus tertidur kan. Inna ibana, inna sisianna. Tuhan, bangunlah. Apa ilabung gak Tuhani ketika mau binasa? Dang ditada, jaladang persea tu Tuhani. Didok nasida tidur. Tuhan itu gak pernah tidur. Masa lalu kita, songonedok kondisi Jeremia ya. Sebelum terbentuk dalam kandungan, engkau tahu aku. Jadi panopautai sian kandungan perjalanan hidup kita itu manang nasia 10% do hita denggan, manang nasia 10% do hita jahat. Sude dang adong nabuni dia dopan di dewata. Tuhan tidak pernah tidur. Mungkin olo do hita mangakuhon, Tuhan, engkau jauh. Ada nih engkau Tuhan. Adong do Tuhani, inna hita kan. Di manakah kuasamu Tuhan? Di manakah engkau berbuat Tuhan? Kenapa tidak terjadi mujizat Tuhan? Molo persea do hita, sabijini siarumi pe boy do pidda dolok, hapersiamu boy do pidda dolok hatu laut. Berarti akan hurak persea do hita, song naidok ni Yesus tu sisianai. Orang yang tidak percaya, ninna tu sianai. Hai kamu orang yang tidak percaya. Bukti na idokon Yesus idokon nasida do. Ai ise do ibana inna. Jadi enggak kenal siapa Tuhannya. Jadi molo dang adong do PH persyauta dang jonok kita tidak kenal dengan Tuhan kita, tidak kenal di mana kuasa dan mujizat Tuhan banyak sekali. Nah, imanakin bukti nina so direnungkan siang dan malam tidak merasakan Tuhan itu tidak pernah tidur. Tuhan itu maha kuasa, Tuhan itu ada. Tuhan itu hidup. Tuhan itu bekerja.
Tuhan itu melihat kita di setiap persoalan, di setiap sukacita kita, di setiap suka dan duka yang kita alami. Jadi iman rimbun, orang yang rimbun, orang yang berbuah banyak, tentu dia tidak akan kalah menghadapi banyak rintangan, selalu membuahkan kebahagiaan, kebaikan, dan selalu memperlihatkan hidupnya juga bahagia. Dan pola naikon saikon mekel suping bahagia atau bersukacita songonawokan sikit-sikit mekel kan songoni. Alai terpancar dosa sitonga dari wajah manusia bahwa dia bahagia dan ruduk bohina kan gitu. Dia merasa bahagia. Berkumpul dengan teman, dia merasakan kenikmatan bahagia dan lain-lainnya, dan bisa membahagiakan orang lain. Alai imahatani devatasi dua hal nakin, kebahagiaan yang kita pikirkan sedang di mana? Apakah kebahagiaan yang semu? Baru yang kita ingatkan atau firman Tuhan ingatkan kepada kita pada hari ini, carilah kebahagiaan yang sejati. Hiduplah di kebahagiaan yang sejati. Dalam beberapa hal, memiliki iman yang kuat, memiliki pengharapan, marhaposan tu dewata, mangulahon hatani dewata, jalamaniop mameop hatani dewata, jaladang holang nguluna, jaladang ganggu haporsiauna, dang gusar, dang kacau nguluna, atau tidak membuat kekacauan, tetapi dia tenang dan bahagia. Mari kita tanyakan, bagaimana dengan rumah tangga ama ina sondaku pasahat nakin. Ya nakon unang dang berbahagia ibana alani pangalahon ni ama, tidak peduli kepada anaknya, atau tanggung jawab hanya dipenuhkan kepada istri atau ina, tidak peduli pendidikan, dan anaknya memang dipedulikan kebahagiaannya tapi tidak dibuat bekerja. Kan kebahagiaan orang dia bisa bekerja, dia bisa mencari nafkah, itu kebahagiaan. Jangan mengeluh, atung lo jauh nakarejon. Jangan. Kalau memang bisa kita kerja keras, itu kebahagiaan itu. Kebahagiaan deh. Jangan mengeluh kita. Mohon tak alami pehasusan, mari kita buat itu menjadi kenikmatan, kebahagiaan. Apa kebahagiaan yang kita alami dari sana? Alani hidup badi dokon, jangan lupa bahagia dalam segala hal apa yang kita hidupi atau yang kita jalani. Martua mah hita di tano nani lehon di dewata. Martua mah ninna ala asini rohani dewatado di hita. Sebenarnya kebahagiaan yang sejati itu adalah anugerah Tuhan kepada kita. Anggodang basa Tuhan itu hita di ngulut tahun, boy hita mangan, boy hita di sesa dosata, di leho pakirimo di hita haluaun, hangolua saliling nililingna, memiliki kita pengharapan, itu kebahagiaan, anugerah Tuhan kepada kita. Jadi kita ini hidup dalam anugerah. Ire detainakin, asini rohamhu puji, Allaho manobusa, sorohaku gawe soranganmu nanmu rohanami tondimi manggohi pakema ngolunami gawe ulami. Ido na dok ni pesalmeni. Gohi toddi asini roham madogu hami pakema hami gabe ulam. Martua mahita amanginang di bagasan Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan nunga hujalo hami hatami. Di pakulingi hodo hami. Akai sedo tutuna martua. Di hatahon hatami, mertua do akka keluarga namar si hoho di bagasan ho Tuhan ama ina dohot akka yanakon nani lehomi
molo di bagasan sonang ni rohai, di bagasan ho Tuhan. Mertua do namar sihohot, mar pakirimon, mar haposan, jala namar linggom, tu huasom, dohot panggonggomim. Mertua do Tuhan, nasay makalunguton ho, najonok tu ho Tuhan. Arian borngin mameop hatam. Tuhan, jod dohami di ngulu namion, kehilangan hatuaon sonang nitodi, manang kebahagiaan. Alani gudang na mempengaruhi tu hadirion nami, gabe gaor, gabe susah, jagala gabe marporsuk, hami bina ini. Tuhan, saya pahok madi rohanami, marsihohot tami di kebahagiaan sejati. Ima manadda hati gorami, mangulahon hatami, jalama meop hatami, jalama ngulu, mangasahon asini roham. Martua ma, akka na marsihohot, marhaposan tuho Tuhan. Alani pakulingi marohanami, asa tugu kami Tuhan di bagasako, jala marhabrujio kami di bagasan hatam. Ali Tuhan asima roham, pargugui mahami, laho mangulahon hobartulomo ni roham. Terkhusus di Huriam HKBP Immanuel, martanya kami tujolomi, akka program naung nirapoton ni Huriam, rapak Huria. Marhite kategorial sekolah minggu, remaja naposo, gabungan ama ina, nang lansia, nang sude, akka koinonia, marturia, doh diakonia. Sai hatuaon belum mai dihami, molo terbahek kami, laho pasautoni, di Huriam, asatung mertua kami, jala ramos kami, jala marperbue, ngolunami son ruas ni Huriam, na porsea, na posomi, akaulaulam. Tuhan songon hatami, berhasil, ima pakirimon nami. Asatung mertua kami, ditano na nilehomi, jalabui kami marnapunahon, sude denggan di basam. Tung mangasahon asini rohami, boy hami berbahagia, manang martua. Tuhan ditata podo nasa rumah tangga ni huriami, molo tungadong nasursar, molo tungadong padaudau, molo tungadong nagaor, molo tungadong hurang denggan, nungga di pabor hatoi nasida berbahagia di rumah tangga. Alani saya ramoti pargugui nasida marhaba diaon, jala marhatuaon, marulupulup ala hodo dewata ujahanna, haporusanna na mangujakkon haluaoni, manang kebahagiaan di nasida. Ramoti pasu-pasu ma ruas ni huriami, di ulaon nasi ganupari, di keluarga di anakkon, nang di masa depan, dohot na karejo nasida di pertiga-tigaan, di usaha, di kantor, persekolahan, manang pengusaha do akana asingi, Tuhan mana masu-masu. Asabui gabe berbahagia nasida, jala mual ni kebahagiaan ni sian hodo Tuhan. Tuhan molo hurang sehat, manang marsahit, hurak sehat pamatang nami, jala galeton dinami. Hodo pangapul nasumurung, na mangalehon hama malum di hami. Alani saya pergugui mahami mangaraduton hahi pason nami, asabui hami marhiras niroha manguduti ngolu na nilehomi. Tuhan mau lihat di pasahat rohanami, diakka naung margogo ruas ni huriami, pasahaton pelean nasida, subangan nasida, dohot sude gogo nasida, tu huriami, pasu-pasu ma akka pelean nasida. Tahu hasangapon di ho Tuhan, hahebang di harajaonmu, jala hararat ni barita nauli,
jalabui dengan dipakai huriami marhite akan aposom laho tu kebahagiaan tu hasadaun tu haringganon ni huriam songoni terkhusus nama ngaleho subanganna yang akon di huriam Samuel Siburian tu laho kaseni sekolah minggu Tuhan saya pasu-pasu ma ya nakom Samuel Siburian lambar taba-taba pasu-pasu asa lambar gugu iba nama kamaletehon pasu-pasu mi dohot nang napi nasaha nai tahu lasni roha di sekolah minggu dohot guruna nang di huriami jala lasni roha nang di si Samuel songoni nang amanami nama ngalehon sumbangan bunga keluarga mang tampu bolon inang boru si boya mauliate Tuhan di talenta nanilehon mi boy tarbahen dasida laho mabahen bunga altar di tongan di huriam tabbalas ni rohanami jala tabay mapasu-pasum di nasida asa boy toktong marsi hohot mangalehon jala mangalehon guguna dohot akka talenta nang pasu-pasumi di tongan di huriami jala di tongan di keluarga na sohurangan nasida marhahi pason jala toktong memuji-muji ho marlas ni roha mabain na terbaik di ho Tuhan Tuhan gudang do nang ngalehon goluna tuho sian ruas ni huriami marhite aka persoaran nami saya pasu-pasu manasida asa makilalahon hatuaon manang kebahagiaan sonang ni roha di ngoluna ala jonok ibadah tuho Tuhan martangya kami tuho Tuhan di aka ibadah minggu ibadah pertanyaan naung bui hupatu pahami di minggu nasalpu dong salpu covid gudang dope naso mangalehong gogo pikiran na rak marsaur tu pertanyaan dang bargogo hami Tuhan manungguli tu bagasna alai homa Tuhan na manungguli rohana sida asa dihalungut tonho jala moloro tu pertanyaan doho tu permingguan puncak kebahagiaan di nasidai ala mameop hodo Tuhan dohot hatami dihangguluhon arian dohot borongin Tuhan asima roham di nasida dohok manasida perjabar di hasonang niroha nasian ho nama noktongi kebahagiaan yang sejati Tuhan molo marsahi ruas ni huriami asiro ham manatap tuhodo nasida hama malum ni sahid terkhusus sebuah kami Tuhan di bagasat tikion namar sahid di tongani huriam ima amanami ima inanami inang hutapea boru pasaribu dohot amanami situa doktorandus bemar pau amanami situa tehalum bantobing inanami nursinta boru simajuntak amanami inanami pendeta boru inanami pendeta boru marpau inanami neonia tampu bolon boru hutagaol inanami neona tambunan boru si mare-mare Tuhan asimaroham di nasida napeak manang pemulihan di Jabu manang di rumah sakit Tuhan homa nama dongani nasida jala jauh-jauh tu homa nasida maporus tu homa nasida dangadong pangalu-aluan nasida jala tu hodo hami mangalu-alu tu mangyakon nasida sai pargugui ma obat dalam mananggali sahid siapa matang nasida pargugui ma keluarga laho merawat nasida pargugui ma nasida menjaga hahi pason ni pamatang nasida jala pargugui ma dokter perawat manang para medis laho mangalehon pengobatan yang terbaik Tuhan mamalum ni sahid nasida Tuhan hodo Tuhan nama natap marhite huasom dohot marhite nadi ngolu nasida ho terbahin nasida malum sian nasa persahitan nadi derita nasida Tuhan godang namasa di ngolu nami ditongan di huriami songon hatami Tuhan tidak tidur
ditatap ho jala di ida ho, jala mangula doho, jala didongani ho dohami, diganu parnguluan dahu bolus sami, alani maporus tu ho ma hami, sian nasa ate-ate pikiran nami, jala sian nasa gugu nami, Tuhan, sai pamalum mahami, palua hami, jala lehon huasomi, jala pargugui mahami, si disude hagaleon nami, doho sude dok ni pikiran nami, doho ngulu nami, asiroham, urupi mahami, urupi hami ditongani huriami, makubasi huriami, asabui ringgas, pamatang, hisarto dinami, maka lunguton ho aria doho borengin, mamuji ho, marsoba di jolomi, jala takasami makilalahon, kebahagiaan sonang nirohai, di bagasan ho, ojahan ningulu nami. Tuhan, masa gudang dosa nami, ala di hagalion nami, marpamuati maroham, di hahurangan nami, sai pai baru, jala pulihkan perbaiki, hami tu hari nanaingro, asalam tu dengganda hami, jala olo hami, di pauliuli, di bagasan hai baruan, jala tamahami majalo pasu-pasum, jong-jong dia jolomi, majalo ngulu-ngulu siako, alani, upasahap hami madaging to dinami, kutangamu nasun gugui, alani ramoti pasu-pasu hami. Jalo mahami Tuhan dohot tangyang namion, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta marhita namarede hita 140 sian buku detai jala papungu pelea 2A dohot 2B. Lihat tadi
Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Hu pasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tu ho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hu parhasia kami pelianon patibulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hai madok moleate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya pinorbadi yang maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya sauk melomani roham di Banua Tongaon songonda di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangolua siapa hari, saya sama dosa nami songon panisanami, di dosa nidongan nomor dosa tu hami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangagung. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewatama hita. Disodakon Tuhan dewatama buhina tu hita. Jala asi marohana mida hita. Didopakon Tuhan dewatama buhina tu hita. Jala di pasorhon madamena tu toditabe. Selamat hari Minggu buat kita semua.